Bann kamarad, bonzour. Zot tou konn mwa, zot tou konn mo parkour. Mo kandida o nimero 19, a Stanley Roseville. Mo invit zot, kan zot al vote dimans prosin, donn mwa enn vwa, mo dernie kandida dan lalis. E mo sirnom se Valaydon Pillay, zot konn mwa kouma Ruben Pillay. Mo invit zot al lor sa sit la, rakont mwa zot bann problem. E si zot chek mo paz, zot pou trouv enn video ki mo finn fer pou explik zot kifer zot bizin vot mwa pou mo rezoud zot bann problem dan Stanley Roseville. Zot kapav fer mwa konfians, zot kone ki personn pa pou kapav koronp mwa. Zot kone ki mo ena bann valer e ki mo integ e ki personn pa pou kapav aste mwa. Zot kone osi ki mo pa pou back down devan ninport kisannla. Zot finn swiv mwa dan mo bann konba, kan mo finn organiz bann protestasion kont vaksinasyon forse e tou sa bann diskriminasion ki finn leve akoz sa la. Zot finn swiv mwa pandan peryod Wakashio, kan mo finn montre zot ki bann dofin pe mor, bann balenn pe mor. Kan mo'nn montre Mare Nwar, kan mo'nn avoy zimaz partou dan lemond pou montre ki pe arive dan Moris, ki linkonpetans sa gouvernman la. Zot finn swiv mwa pou bann problem ki nou finn gagne dan mo basin Roseville. Kan bann la ti blok sime, nou fek gagn viktwar la kan zot inn release sa larout Malartic la. Zot ti avek mwa partou kan ti ena bann problem dodann ki pa ti ena lapintir lor la, kouma loto ti pe tape, ti pe frote. Kouma mo finn lager pou ki asfalte bann sime. Kouma mo finn lager kan ros ti disparet, bann ros bazalt ti disparet dan plaza. Mo ena telman boukou konba, si zot pou al lor mo sit, zot pou trouve ki mo'nn fer, pa pandan le dernie 5 an, depi le dernie 9 an. Mo ena plis d'enn santenn de video, plis d'enn santenn de konba ki mo finn amene. Zot ti avek mwa kan mo ti lager pou Vandermesch, kouma nou ti propoz enn plan alternatif pou bann la pa koup sa bann pie la isi. Zot inn swiv mo parkour. Zot kone ki mo enn dimoun genuine. Zot kone ki mo ena kapasite pou lager pou zot, ki mo pa pou ezite. Par exanp, mo ti al galoup deryer misie Obeegadoo, kan li ti pe galoupe san so mask. Alor ki bann zenn zanfan ti pe gagn kontravansion kan zot ti pe manz dal pouri. Zot kapav fer mwa konfians, bann kamarad. Kan zot al vote dimans prosin, donn mwa enn vot, les mo rant dan sa parlman la. Zot pou gete kouma mo kapav amenn sa ki mo finn fer to the next level. Pou defann zot, pou defann zot lintere, pou ki amelior zot lavi dan Stanley Roseville e dan Lil Moris an antie. Fer mwa konfians, zot kone zot kapav. Sa ki mo bizin de zot, mo bizin ki zot partaz sa video la. Parski mwa, mo pena mem reach ki sa bann dimoun la. Mo pena bel kas, mo kapav fer enn de pankart. Mo pena sa bann mwayin la. Mo kont lor zot, pou zot partaz sa video la o maximum a tou bann dimoun ki res dan Stanley Roseville. Fer zot kone Ruben Pillay pe poz kandida e fer zot kone ki mo dernie nom lor lalis. Mo sirnom se Valaydon Pillay. Mo sinbol se mo ti zwazo ki zot kone. Mo dernie nom lor sa lalis nimero 19 la. Kan zot vote, nek scroll anba, donn mwa premie lakrwa, apre al rod de lezot dimoun ankor, donn bann lezot lakrwa. Pou bann ki anvi vot bann gran parti, donn bann la de vwa, donn mwa trwaziem vwa la. Bann ki anvi donn bann nouvo ti parti, donn bann la de vwa. Donn mwa trwaziem vwa la. Aster bann ki pa anvi vot okenn parti, ki pa abitie vote parski zot pa kapav fer konfians personn. Zot bizin bouze set fwa si. Zot bizin bouze, met sa gouvernman Pravind la deor. Al vote, donn Ruben Pillay enn vot, enn ti lakrwa anba. Apre, zot pa anvi vot bann lezot, zot bizin donn trwa vot. Rod de lezot indepandan ki pena afiliasion avek okenn parti. Donn bann la de vwa, enn enn sakenn. Donk, mo invit lapopilasion antie dan Stanley Roseville, desann o zirn dimans prosin, le 10 novam. Al vote, met mwa dan sa parlman la, e zot pou gete ki mo kapav fer pou zot. E zot pou gete osi ki mo pou fer avek sa saler ki mo gagne antan ke parlmanter la. Kouma sa kas la pou vini pou ed zot mem. Parski mwa, mo pou travay pou sa lepep la. E mo dir zot enn zafer, mo pou la dan tou zot bann problem. Mo finn deza fer sa sit la, zot al laba, zot ekrir zot doleans laba, zot rakont mwa zot problem laba. E zot pou trouve ki kouma mo rant dan parlman. Mo pou asiz avek sa lalis la. E mo pou koumans regle zot problem enn par enn. Me selman pou mo kapav fer sa, mo bizin zot vot. Mo bizin omwin 15 000 vot pou mo kapav rant dan sa parlman la. Zot finn fer mwa konfians tou sa lane la, mo finn lager. Mo pa finn pran enn sou avek personn. Zame mo pa finn demann kas e zame mo pa pou demann personn kas ankor. Par kont, mo pou trouv bann solision, mo pou servi mo kas. Parey kouma mo fer mo website pou dekouver Lil Moris. A mo prop fre sa. Mo pou servi mo kas dan enn fason ki pou benefit sa pei la, ki pou benefit tou ti dimoun. Fer mwa konfians, vot pou mwa. A biento, bann kamarad.